elegante, potente y divertido. Hablemos del nuevo WRX. El nuevo WRX es de los pocos autos que quedan aún para entusiastas. Con un motor boxer 2.4 litros turbo y una tracción simétrica all-wheel drive, el WRX es toda una máquina de competencia. Su interior es espectacular, sin dejar de ser un auto muy cómodo. Pero dejaré de hablar para que escuches esta sinfonía. Sin duda, este es un auto hecho para puristas. Ahora tú dime, ¿tú te comprarías este auto? Escríbemelo en los comentarios.